Эйе, һеҙ ялҡып үтһәгеҙ ҙә мин бының тураһында йыл һайын һөйләп торасаҡмын, иншалла. Сөнки үҙ халҡының, тыуғандары һәм яҡындарының муйынынан гонаһҡа батыуын күреп тә ситтән көлөп ҡарап тороу ул бөтөнләй мосолманға хас сифат түгел. Беребеҙгә лә сер түгел, иртәгә иртәнән һуң ер йөҙөндәге булған гына гонаһтарҙы бер төнгә йыя торған байрам яңы йыл үтәсәген. Был төндә халҡыбыҙҙы исрафтан башлап, эскелек, зина, үлтереш, хатта ширккә хәтлем барып етерлек бер гонаһ та урап үтмәйәсәк. Йыл һайын 1 ғинуар көндө иртәнән башлап яңылыҡтарҙан илдең һуғыш булып үткән кеүек хәлен, кем ҡайҙа һуғышҡан, кем ҡайҙа туңып үлгән, ҡайҙа ниндәй авария, ҡайҙа ниндәй янғын сыҡҡан, бөтәһен дә күрһәтә башлайҙар. Бындай мәсхәрә байрам, тырнаҡ эсендә әлбиттә, беҙҙең мосолман халҡына ҡайҙан килеп эләккән һуң? Күп кенә кешеләр быны христиандарҙың байрамы тип әйтәләр. Әммә христиан ғалимдары был байрамды христиандарға мәжүси халыҡтарҙан килеп эләккән тип әйтәләр. Улар әйтеүенсә, был боронғо Рим халҡының үҙҙәре табынған ҡояш илаһы Янустың тыуған көнө. Январ айының исеме лә ошо Янус һүҙенән килеп сыҡҡандай. Әйҙәгеҙ, бер килеп терәлгәс, был байрамдың һәр бер символына, уларҙың нимәне аңлатҡанына, ҡайҙан килеп сыҡҡанына айырым туҡталып китәйек. Уларҙың иң беренсеһе, әлбиттә, һәр кемдең өйөндә иң түрҙән урын алыусы шыршы ағасы. Уны ни өсөн ултырталар һуң? Ул ағастың беҙгә, мосолмандарға ниндәй ҡағылышы бар? Ул беҙгә ҡайҙан килеп сыҡҡан, ҡайҙан килеп сығып, өйөбөҙҙөң иң түренә менеп ултырған һуң? Был ағас боронғо кельт халыҡтарында мәңгелек йәшәүсе символ булып һаналған. Яғни, йәйендә, ҡышында төҫ ташламайса, ҡаты һыуыҡтарға, йәйге селләләргә лә бирешмәйенсә, йәм-йәшел булып ҡалыусы илаһтың үҙенең ағасы. Уларҙың аңлауынса, табынған илаһтары ошо ағас төбөндә йәшәгән була. Шуға күрә лә был халыҡтар ҡышҡы селлә ваҡытында илаһтарының ризалығын алыу өсөн йыл һайын ошо ағас төбөнә йыйылыр булалар. Инде уның ризалығын алыу өсөн әлбиттә һәр халыҡ уға ҡорбан килтерер була. Ҡасандыр тәүге ваҡытта ҡорбанға кешене салыр булалар. Ваҡыт үтеү менән яйлап ҡына малға күсеп алалар. Шыршы төбөндә малды ҡорбанға килтергәндән һуң, уның ҡаны менән ағастың олонон буяйҙар. Инде эске ағзалары, эсәктәрен ботаҡтарға өрөлтөп элеп сығалар. Хәҙерге йолканы биҙәгән ойынсыҡтар, сынйырҙар, гирляндалар ошо ҡорбандың эсәктәренән башланғыс алала инде. Хәҙерге көндә берәү ҙә үҙенең малын сығарып һуйып, ағасҡа элеп эргәһендә өрөлөп йырҙап йөрөмәй бит инде. Шуға яйлап ҡына кешегә аҡыл ултырыу менән, тәүҙә ҡорбанға килтерелгән кешенең аҙаҡ малдың эске ағзалары, эсәктәре ошо йолка ойынсыҡтарына әүерелеп китәлә инде. Шулай да был байрамдың иң сағыу персонажы ул Ҡыш бабай. Кем һуң ул Ҡыш бабай? Ул һыуыҡтар батшаһы. Шул уҡ боронғо кельт халҡының илаһы була. Ул әлбиттә хәҙерге Ҡыш бабай кеүек тоҡлап бүләктәр таратыусы түгел, киреһенсә ҡорбандар һалым йыйыусы. Уға йыл буйына һалым беҙҙеңсә хәйер садаҡа була инде. Биргәндән һуң ошо йыл аҙағына биреп еткермәгән һалымдарынан ҡотолоу өсөн уға йыл һайын бер йәш ҡыҙҙы ҡорбанға килтерер булалар. Ҡышҡы һыуыҡта ҡыҙ баланы яланға сисендереп, йолкаға бәйләп ултыртып китәләр. Иртәнсәк барып ҡараһалар, әгәр ҡыҙ үлгән булһа, тимәк илаһтары уны ҡабул итеп алған. Инде үлмәгән булһа, йәнәһе Ҡыш бабайға бүләк оҡшамаған тип, урынына икенсе ҡыҙҙы бәйләп ултырталар. Хәҙерге көндә мына ошо Ҡыш бабайға эйәреп йөрөүсе Ҡарһылыу ошо туңдырып үлтерелгән ҡыҙ баланың образы булып тора инде. Һуңға ҡарай был ҡырағай халыҡтар христиан динен ҡабул итә башлағас, дингә үҙҙәренең ошо йолаларын эйәртеп киләләр. Һәм сиркәү бер нисек тә уларҙы еңә алмай. Сөнки бөтөнләй тыйған хәлдә улар үҙҙәренең ата-бабаларынан ҡалған ҙур байрамдарынан баш тартып, тулыһынса христиансыға кереп китмәҫтәр инде. Шуға күрә лә диндән ситләтмәү өсөн тип сиркәү әһелдәре быларҙың байрамдарын тулыһынса бөтөрмәй, саҡ ҡына ваҡытын һәм исемен үҙгәртеп, Рождествоға әйләндереп алалар. Шунан алып был байрам христиандарҙың Раштуа, яғни Рождество байрамына әүерелеп китә.
Вакыт үтү менен хөкүмәткә коммунисттар, атеисттар менеп ултыралар. Улар менеп ултыргас, сиркәүләрде емереп, бүтүн дини байрамдарды алып ташлай башлайлар. Һәм күпмедер вакыт был байрамдар онытылып тора. Әмма атеисттар арасында берәү торып, Павел Пастушев шикелле, революция хәтлем буржуйдар ел һайын матур итеп байрам итә торгайнылар. Безнең балалар уларның төрле төстә янган елкаларына, уның тирәләй бейеп уйнаган буржуй балаларына көнләшеп карап ултыра торгайнылар. Хәзерге көндә власть безнең кулда. Без нишләп үзебезнең балаларыбызга ундай байрам бүләк итә алмайбыз? Шулай итеп сыгыш яһай. Күп халыктар буның белән риза була. Һәм был байрам кире кайтарып алына. Ундан әлбиттә уның буга хәтлем хакланып килгән бүтә дини тамырлары алып ташлана. Һәм сак кына вакытын артка күсереп, исемен Рождествонан яңа елга әйләндереп алалар. Һәм шу коммунисттар үзгәрткән хәлдә ул безгә хәтлем килеп yeткән дә инде. Нимәгә мин буның барыһын да һеҙгә һөйләйем? Сөнки был байрамдың мусулмандарга бер ниндәй дә кагылышы юк икән, барыһы ла аңлаһын өчен. Әле карап киткәнсә, был байрам касандыр мәҗүси халыктардыкы булган. Адактан христиандардыкына әйләнгән. Һуңгы буатта атеисттардыкына әверелеп китә. Хәзерге көндә вакытында мәсҗиттәрне яндырып, емереп йөрүсе атеисттар, коммунисттар бүтүп баралар бит. Әмма оларның ошы мәсхәрә кыланыштарын безнең халык һаман дәвам итеп маташа. Ул һеҙгә нимәгә кәрәк ул? Индистар булдыгызмы әллә өйегеҙгә уларның агасын алып кайтып, етмәһә башына сатананың алты мешле знагын, йондоҙын ултыртып ҡуйырға. Ул бит ана шу мәҗүси халыктарҙың табыныу әйбере. Ул һеҙгә нимәгә кәрәк? Улайға киткәс, әйҙәгеҙ Рождество көнөнә өйгә христиандарҙың кересен, тәрәһен индереп ултыртып ҡуяйыҡ. Айырмаһы юҡ та инде. Береһе елка инде мәҗүси халыктарҙың табыныу әйбере, тәре христиандарҙыҡы. Ысында икеһе лә бит бер үк маҡсат менән эшләнгән. Тәрене күрһәк, кәфир тип сикәнеп киткән булабыҙ. Елканы ярты ай алдан уҡ һатып алып тороп, өйгә алып ҡайтып ултыртып ҡуябыҙ. Нимәһе менән артығыраҡ һуң елка тәренән? Шуға күрә мин гел генә әйтәм бит. Һәр бер халыҡтың ниндәй дингә ҡарағанын уның байрамдарына ҡарап белергә була, айырырға була. Мәсәлән, Рождествоны байрам итеп, Пасхала буялған йомортҡа өләшеп йөрөүсене күрһәк, был христиан икән тейбеҙ. Ҡорбан байрамы көндө мәсеткә йыйылып, һарыҡ салып йөрөүсене күрһәк, мосолман икәнен беләбеҙ. Һине мына шайтан булып кейенеп, музыка тауышына йолка тирәләй өрөлөп йөрөүсене без кем тип атарға тейешбеҙ? Без гел генә башҡорттар ата-бабаларыбыҙ тип ауыҙ күпертәбеҙ. Һинең олатайҙарың ошолай итеп өргәнеңде күрһә, баштүкән атып китерҙәр ине ҡотолсон. Мин әйтмәйем беҙҙең олатайҙар тип. Уларҙы коммунисттар баштарын бутап бөткәндәр, революцияға хәтлемге олатайҙар. Ана шулар беҙҙең ысын ата-бабаларыбыҙ. Әйҙә һөйләйбеҙ икән, һүҙебеҙҙә торайыҡ. Ысынлап та ата-бабаларыбыҙға эйәрәйек. Ысын башҡорт булайыҡ. Тарихтан алып ҡарайыҡ. Улар бер ҡасан да кәфирҙәрҙең байрамын үткәреп йөрөмәгәндәр. Улар бер ҡасан да ҡыш бабай булып кейенеп, һаҡалын күтәреп, астынан араҡ эсеп, йолка тирәләй өрөлөп йөрөмәгәндәр. Беҙҙең бит үҙебеҙҙең культурабыҙ, үҙебеҙҙең байрамдарыбыҙ, үҙебеҙҙең милли йолаларыбыҙ, үҙебеҙҙең ныҡлы тарихыбыҙ бар. Нимәгә беҙ ваҡытында шундай көслө халыҡ, бай тарихлы халыҡтың тоҡомонан булған кешеләр, үҙебеҙ маймылдар, мартышкалар шикелде һәр бер алйыған халыҡтың артынан ҡабатлап йөрөргә тейешбеҙ. Уйлап ҡараһаҡ, ысында беҙ генә шулай. Ел ҡайһы яҡҡа исә, шул яҡҡа тәгәрәп тик йөрөйбөҙ. Башҡа халыҡтар бит улай түгел. Бер кем дә христиан мул, иудей мул, ҡорбан байрамы көндө һарыҡ салып байрам итеп йөрөмәй. Ураҙа байрамы көндө мәсеттә бер бөртөк тә сит халыҡты күрмәҫһең. Беҙ генә ул намыҫын юғалтҡан халыҡ шикелде уларҙың артынан ҡалмай сабып йөрөйбөҙ. Оят. Мөхәммәд саллаллаху алейһи ва саллям бер хәдисендә нимәти? Һеҙ һис шикһеҙ аҙашҡан халыҡтарҙың артынан эйәреп китәсәкһегеҙ. Хатта улар киҫәрткә ояһына керһәләр ҙә, һеҙ аларҙың артынан кереп китәсәкһегеҙ тигән.
Шынында мұсылман халқы қазіргі күнде кәфірден бір несікті айырып болмайды. Тәдірәнігін асып қарайық, бұл мұсылман ауылы ма? Әлі мен бүтінлей друидтар, келттар арасына барып шықтым мы? Аңламассың. Кесегіне мұсылмандықы болған ауылды язычниктар басып алған міне. Бұл мұна тәдірінен қаранған көрінешкіне. Әйінді урамға шыққан, магазиндарға кірген бүтінлей екінші елге келіп шыққан көк. Әміна өзіміздің байрамдар, Құрбан байрамы, Ораза байрамдары күндері ауылда бірінде де өзгеріс көрмәссің. Халық үшін ол бүтінлей қадимгі үш күн. Yüzlərində birində də özgəriş yox. Qayılarından hıran hatta bilməylərdi. Oşundan özü bildi, musulman tip, nisik aytı alab.